السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اذان دے دیں. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. मैंने कुछ अरसे से वक्तन फ़वक्तन सहाबा मसीह मौद अलैहिस्सलाम ben belli bir müddetten sonra zaman zaman Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın rivayetlerini okumaya başlamış bulunuyorum. Daha önce toplumsal olarak rivayetleri okuduydum başlangıçta. Ondan sonra aklıma geldi değişik konulara göre beyan edeyim. Bu silsile geçen birkaç seneden beri, hatta bir seneden beri devam etmektedir. Bugün dahi ben buna göre Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshablarının bazı rivayetlerini okuyacağım. Bu da onların rüya ve keşifleriyle ilgilidir. Aslında bu Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu kanıtlamak içindir. Yahut imanda ve yakinde insanları çoğaltmak içindir ki bizim kalbimizde de aynı iman bize nasip olsun. Allah ile alakamız kurulsun ve biz de Allah-u Teala ile doğru bir alaka kurabilelim. Ki bu alaka kurmak için zaten Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize geldiydi. Genel olarak ben çaba sarf ediyorum. Çünkü değişik şekillerde rivayetler beyan edilmekte olur. Bazen değişik yerlerde beyan edilmiş olur. Tekrar etmekten çekiniyoruz. Bazen kontrol ettiriyoruz. Fakat tekrar bazen rivayetler tekrar okunabilir. Birinci rivayet Hazreti Karim Dağ radıyallahu anh'ın rivayetidir. 1902 senesinde biat ederek cemaate katıldı bu zat. Ve aynı sene Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret etti. Diyor ki ben Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı biatimden önce rüyamda gördüm. O da şöyle ki bir yol var. Orada Hazreti Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Mesih-i Mevud Aleyhisselatü Vesselam birlikte yürüyerek geliyorlar. Ben karşıdan geliyorum. Onların karşısından. Hazreti Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona muhatap olarak diyor ki parmak ile işaret ederek bu Allah tarafındandır. Bu Allah tarafındandır. 3 defa aynı kelimeleri tekrar etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben 1902 senesinde Kadiyan Darülaman'da küçük bir cami vardı, Mescid-i Mübarek. Orada ben biat ettim. Aynı şekilde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm. Rüyada gördüğüm gibi. Sonra Hazreti Kerimuddin radıyallahu anh'u beyan ediyor. Bu zat 1896 senesinde biat etti. Ve aynı sene Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ziyareti kendisine nasip oldu. Diyor ki 1896 senesinin hemen hemen yarısında ben rüya vasıtasıyla Haziran Mayıs yahut Haziran'a yakın bir zamanda ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm. Kendisi bir deve, dişi deve üzerindeydi. Ben binmişti rüyada ve geliyordu. Sonra tek olduğu halde gördüm. Kendisi de bir tarladan geçiyordu. Daha yeni ekilmişti ve orada toprak yığınları vardı ve oradan bana doğru geliyordu.
ve çok sevgili bir şekilde benimle tokalaştı ve ben çok sevindim. Rüyamda daha önce Nakşibandi bir pir ile karşılaştım. Ben tokalaşmak için elimi uzattım. O benim elimi geri çevirdi ve dedi ki dinsizin tekisin sen. Halbuki selam vermek İslamiyet'in emridir. Selamımı kabul etmedi. Ondan sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile mülakat oldu ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam sevgili bir şekilde benimle karşılaştı. Kerimuddin Bey radıyallahu anh diyor ki ben Chaudhry Nabi Bey gördüm. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a biat etmişti ve ona ilham geldiği bana söylendi. Rüyada. Polis memuruydu. Bugünkü polis değil, Pakistan yahut Hindistan'ın. Yalnız rüşvet almak ve dinsizlik dışında bir şey bilmezler. Bu o devirin polisiydi. Onlar Allah ile alakaları vardı. Rüyada gördüm, kendisine ilham geldiği bana anlatıldı. Ben bu rüya Seyyid Muhammed Ali Şah adlı dostuma da anlattım ve o dedi ki öyle beni başımın etini yeme. Ancak ben sabah namazından geri döndüğüm zaman ve güneş doğuyordu. Seyyid Mevlevi Muhammed Şah merhum ve Chaudhry Nabi Baksh Chaudhry sahibin bazı kelimelerini geceleyin kağıt üzerinde yazmıştı ve o sıra halinde değildi, onları sıraya koyuyordu. Seyyid Muhammed Ali Şah dedi ki beni başımın etini yeme, bir ilham filan gelmiyor Chaudhry Bey'e. Fakat ben namazdan geri dönüyordum. Chaudhry Nabi Baksh Bey ve Muhammed Ali Şah dahi orada oturuyorlardı. Birbirleriyle alakaları vardı ve bazı evrakları düzene koyuyorlardı. Ben şüphelendim, bu gecenin ilhamlarıdır. Ve bunlarda o ilhamları sıraya koyuyorlar. Ben dedim ki sen benim başımın etini yeme. Daha önce söylediğim zaman şimdi söyle bu nedir? Dediler ki insanlar alay ediyorlar. Onun için göstermez bu zat ilhamlarını. O andan itibaren benim aklıma geldi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın müritlerine ilham geliyor. O zaman Mesih Maud Aleyhisselam kesinlikle doğrudur. O zaman ben 16-17 yaşlarındaydım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hiçbir eserini okumamıştım. Ve o zaman araştırma zevkim de yoktu. Çünkü ben daha çocuktum. Ve din bilgim de fazla değildi. Yalnız Kur'an-ı Kerim tercümesiz olarak okuduydum. Ve dünyalık benim bilgim dahi ortaokul mezunuydum. Ve Kila Subası'nda ben öğretmen yardımcısıydım. Sonra başka bir rüya gördüm. Ben Eylül yahut Ekim ayında öleceğim. Ben de bekledim, benim ölümümün yaklaştığını gördüm ve mutlaka Pencapça'da katık dedikleri Eylül'de ben mutlaka öleceğim. Çünkü ondan önce bana gelen rüyalar mutlaka tamamlanmıştı. Onun için kesin biliyordum ki eski rüyalar gerçekleşmiştir. Bu da gerçekleşecek ve ben Eylül ve Ekim'e kadar mutlaka öleceğim. Fakat Eylül geçti ve ben Muhammed Ali Şah'a arz ettim. Siz kitapları dahi okudunuz. Siz teselli buldunuz. Muhammed Ali Şah Chaudhry Nabi Bey ile alakası vardı. Onun ilhamlarını dahi biliyordu. Ancak o ana kadar biat etmemişti. Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dan etkilenmişti ve onun eserlerini okurdu. Dedi ki ben ona dedim ki sen kitaplar okumaya devam edeceksin. Ne zaman teselli bulacağını ben bilemiyorum. Fakat ben daha önce Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a biat edeceğim. Ben oradan Yayan gittim ve Kadiyan'a ulaştım. Kadiyan'a geldiğim zaman sağa sola dolaştım. Birkaç gün orada dolaştım. Bir gün ben Hakim Fazıl-Din Behravi'ye arz ettim. Ben huzura biat olmak istiyorum. Hakim Bey bana dedi ki ben dedim ki boşu boşuna bu çocuk sağa sola dolaşıyor.
Hakim Bey merhum Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a benim biat edeceğimden bahsetti. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kabul etti ve benim elimi kendi elinin içine aldı ve tek başıma benim elimi, biatimi kabul etti. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyada gördüğüm gibi aynı şekilde gördü. Allah-u Teala'nın büyük bir nimetidir ki bana oldu. Yoksa ben bilemem ne duruma düşecektim. Ve benim adım Eshab-ı Bedir'de 68-69'da vardır. Zaminma Camiatım adlı eserde benim ismim yazılıdır. 69. sırada benim adım vardır. Zamima Camiatım adlı eserde. Sonra Hz. Miya Allah Ditta radıyallahu anh beyan eder. Bu zat 1900'da biat etti ve 1905 senesinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret etmek dahi kendisine nasip oldu. O der ki ben Şiarpur'un Mahalpur yerindenim. Ay ve güneş tutulduğu zaman ben 10-12 yaşlarındaydım ve o zaman ben hocamla birlikte Kur'an-ı Kerim ve nafile okuduydum. 1897 yahut 1898 senesinde bizim köyde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zikri ulaşmıştı. Kadiyan Gurdaspil'inde Hazreti Mehdi gelmiştir. Bu zikir Şeyh Şahabuddin vasıtasıyla bize ulaştı. 2-3 sene fikir teatisinde bulunduk. 1900'e yakın ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyamda gördüm. Kadiyan'da. Ben Kadiyan'a gitmemiştim o ana kadar. O rüyamda ben teselli buldum. Daha önce hiç Kadiyan'ı görmemişti. Teselli buldum ve düşündüm. Ne kadar acele mümkün olursa biat edeyim diye düşündüm. Diyor ki ben bir kuruşluk kart alarak Hadişah Bey'e gittim ve dedim ki ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret ettim. Ve ona göre ben teselli buldum. Onun için biat kartımı yaz ve parmak izini vereyim. Dedi ki biraz bekle, birkaç gün sonra biat edenlerin listesini göndereceğiz. Bildiğim kadarıyla 40 kişilik ismini biat etmiş olanların ismi gönderildi ve benim adım da onların arasındaydı. Hazreti Din Muhammed radıyallahu anh beyan eder. Bu zat 1902 senesinde biat etti ve 1904 senesinde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı gördü. Diyor ki ben 1902 senesinde ateşten hastalandım. O günlerde benim babam Kelkuta'da iş için oraya gittiydi. İşçilik yapıyordu. Ben rüyamda Kadiyan'a geldim. İlk olarak ben Kadiyan'ı asla düşünmemiştim. Ne göreyim ki küçük bir oda vardır. Orada altta bir halı vardır. Dört tarafta 4 pencere vardır. Her pencerede bir delik var. Bir şey koymak için duvarda. Her orada bir duvat vardır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam orada dolaşmaktadır ve bir yazı yazmaktadır. Hangi yere giderse oradan kalemi içine alır yazmak için. Ve ben kapısına gittim, selam verdim. O da dedi aleyküm selam, gel oğlum dedi. Niye geldin? Ben dedim ki ben boşu boşuna geldim. Öyle geldim işte. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki sen 2 gün sonra memnun kalacaksın, sana para gönderecek. Sabahleyin ben Mohsen hocam Hazreti Seyyid Bahabil Bey'e anlattım. O benim söylemem üzerine 2 gün sonra biat mektubumu yazdı ve o da benim elimdedir. Diyor ki 2 gün tekrar ben Kadiyan'a Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna çıktım. Ertesi gibi Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki gel. Niye geldin? Ben de efendim işte öyle geldim, bir iş olmadan. Dedi ki senin bir oğlan olacak. Öyle bir oğlan ki senin ailende daha önce bir çocuk doğmamış ve onun bir bacağı üzerinde kara bir leke olacak. Ben o rüyayı da anlattım hocama.
Bu rüya gittikten sonra 3 gün geçti ve ben sağlığa kavuştum. Sanki hiç hasta değildim. Ve belli bir müddet sonra babam 30 rupi gönderdi. Ondan sonra ben dedim ki hangi zaman olayım ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyaret edeyim. Benim babam karşıydı. 1904 senesinde Lahor'a gittim ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat ettim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda 5 gün kaldım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam galiba Meryem İsa adlı zatın evinde kalıyordu. Bir molla orada çok abuk sabuk konuşurdu. Ağaçlara binerek ve ağaç Tali Mevlevi olarak isim verilmişti kendisine. Başka bir zat diyor ki 1899 senesinde biat eden bu zat 1900'de el üzerinde biat eden bir zat diyor ki 1899 senesinde ben mektup vasıtasıyla biat ettim. Ve ondan önce dahi 3-4 sene benim babam biat için gönderdiydi ama ben bazı sebeplerden dolayı geri döndüm. Ve ondan sonra Seyyid Bahabul Şah bizim çok dostumuz ve hocamızdır. O Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a biat etti ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını bana okumaya başladı. O ana kadar yazılmış olan bütün kitapları okudu. Hemen hemen hepsini. Cahil insanlar dahi kitapları dinlerlerdi. O günlerde ben rüya gördüm. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelmiştir. Ben Resulullah'a soruyorum sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulullah, Mirza Bey Mesih ve Mehdilik iddiasında bulunmuştur. İddiası doğru mudur? Resulullah dedi ki evet doğrudur. Ben dedim ki yemin ederek söyle. Dedi ki yemin etmeme gerek yok. Ben eminim. Yeryüzünün ve gökyüzünün her yerde ben eminim. Ondan sonra aynı gece sabahleyin ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a biat mektubu yazdım. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in selamını dahi gönderdim. Ondan sonra 1900'de Kadiyan'a geldim. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eli üzerinde biat ettim. Hazret Munşi Bereket Ali Bey mübarek bir rüyasını şöyle anlatır. 1901 senesinde biat yılı idi ve aynı sene ziyaret dahi etti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı. Diyor ki 1901 senesinin başında sayım yapılacaktı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir yazı yazdı. Ve dedi ki her kim bana inanıyorsa kalben zahiren biat etmemiş de olsa kendilerini Ahmedi olarak yazdırabilirler. O zaman ben hüsnü zanda bulundum. Az çanda dahi vermeye başlamıştım. Biat etmemiştim fakat sayımda Ahmedi olarak yazdırdım. Rüyamda bir gün Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüm. Sabahleyin saat 4 idi. Öğrendim ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaki odadadır. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile tokalaşmak için o odaya geçtim. Ve selamun aleyküm dedim oraya gidince. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ve aleykümselam dedik ve dedi ki Bereket Ali sen bize ne zaman geleceksin? Ben arz ettim ki efendim şimdi geleceğim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam orada karyola üzerindeydi. Bedeni açıktı ve başın saçları uzun idi. Karnını dahi görebiliyordum. Ondan sonra ben yazılı mektup yazdım. Bu rüyayı ben sanki gözlerimle görmüş gibi gördüm. Sonra Celsa Salana yerinde ben Kadiyan'a gelerek eli üzerinde dahi biat ettim. O zaman ben gördüm ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın şekli ve şemaili rüyada gördüğümün aynısıdır. Ondan sonra ben tesadüfen misafirhaneye gittim. Şimdi Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh o evde ikamet ediyor. Mescid-i Aksa'nın yanındadır. Ben bir karyola üzerindeydim. Karşıda bir yüksek bir yerde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam geldi ve teşrif buyurdu. Yıkanarak geldiydi. Bedeni açıktı. Ben rüyada gördüğümün aynısını gördüm ve kesin bildim ki bu rüya Allah-u Teala benim hidayetim için bana göstermişti. Hazret Hayruddin Mustakim Bey'in oğlu diyor ki 1906 senesinde biat etmiştir ve 1906 senesinde ziyaret etti.
Bir gün ben gökten bir ses duydum. Nuruddin'in ismi Abdülbasit melekler arasında. Bu dahi Hz. Mevlana radıyallahu anh'a arz ettim. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam gülerek dedi ki ben dahi biliyorum, benim adım Abdülbasit'tir. Hazret Hayruddin Mustakim Bey'in rivayetidir. İkinci halifenin zikrederek diyor ki 1906 senede biat ettiğini beyan ettim demin. Diyor ki hilafet ulaştığı zaman ilk konuşma yapmaya başlayınca bir çıbanbaşı vardı. Onun için bir sandalye getirildi ve konuşmaya başladı. Ben o zaman orada mescidin içindeydim. Bütün cami doluydu. O zaman ben ne rüyadaydım ne de uyanık idim. Tam olarak uyanık idim. Ne göreyim ki güneş rengi badilerek başka bir ışık geldi. O kadar lezzetli bir ışık vardı ki onun durumunu anlatmak mümkün değil. Onun lezzetini ben beyan edemem. Cami dahi yok oldu ve meclis dahi yok oldu. Yalnız Hz. Halifetül Mesih Sani ikinci halife benim gözlerimin önünde bir yıldız gibi kaldı. O nurun içinde dolaştığını gördüm. Uzun zaman bu durumu gördüm. Ama hiçbir durumda ne uyku var ne de uyanıyordum ne de uyuyordum ve manevi bir rüyayı görüyordum gözlerim açık iken. Aynı şekilde tekrar Mesih Maud Müslim Mevud'u ve camiyi gördüm ve asıl durumu görmeye başladım. İnsanları da gördüm. O ben ikinci halife radıyallahu anh'ın etrafında gördüğüm nur o zaman bir yıldız şeklindeydi. 11 gün ikinci halifeyi ben her zaman gördüm onu. Her nereye giderse o nur sağında solunda önünde arkasında kalırdı. Ben hangi durumda olursam olayım ikinci halifeyi aynı durumda görürdüm o nur içinde. İster evde olayım ister dışarıda olayım. Yahut oturuyor olayım. Yemek yemekte olayım yahut konuşmakta olayım. Değişik zamanlarda bu keşfi durumu üzerimde vaki olurdu. Ve ben ikinci halifeyi bu durumda görürdüm. Bu manzara tam 11 gün ben gördüm. O kadar keşif ne önce duydum ne de o kadar uzun bir keşif gördüm. Bu yalnız Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın bereketi ve nebüvvet nurudur ki benim gibi alelade sıradan bir insan dahi o kadar uzun keşif görebildik. Bu keşif dahi bu ayet-i kerimenin altındadır. Orada yazılıdır ki pak ve hayırlı insanlara nur verilecek. Tahrim suresinde bu ayet-i kerime var. Nuruhum yasa beyne edihim ve bey'emanihim. İkinci ayet-i kerimde şöyledir. Her kim bu dünyada nur göremezse kıyamet gününde nasıl bulabilecek? Ki Allah-u Teala bana anlattı ki senin halifen seçkin insanlardandır. Kıyamet gün bu nur bulacak ve bu dünyada dahi kendi Allah'ın nuru içinde kalır. Hazret Kazi Muhammed Yusuf radıyallahu anh diyor ki Ocak 1902 senesinde biat etmiştir mektup vasıtasıyla ve Aralık 1902 senesinde el üzerinde biat etti. Diyor ki ben gördüm. Allah-u Teala 2 melek beni korumak için göndermiştir. Birisinin adı Muhammed Sıddık'tır ve benim babamın şeklindedir. İkincisinin adı Gulam Samdani'dir. Musibetle sıkıntı anında yine o meleği görüyorum şekillenmiş olan. Babam dedi ki en az 2 defa Elhamdülillah Rabbil Alemin oku. Bunun içine ben her namazda okuyorum. Her namazda Elhamdülillah Rabbil Alemin, Elhamdülillah Rabbil Alemin 2 defa okuyorum. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın demiştir. Allah-u Teala'nın gerçek hamd edilmeye değer yalnız Allah'tır ve bu hamdır.
ki Allah-u Teala'ya yaklaştırır. Onun için onunla alaka kurmak için, zorlukları gidermek için en fazla Fatiha suresini okumamız lazım. Ve onun her kelimesi üzerinde düşünmemiz gerekir. Hazreti Muhammed Fazıl ve Nur Muhammed'in oğlu diyor ki 1889 senesinin sonunda biat etmişti. Eski geleneklere göre namazda göbek altında ben el bağlardım. Gayri Ahmediler genellikle alta el bağlarlar. Ve birisinin arkasında namaz kıldığım zaman bazen Fatiha halful imam dahi okurdum. İmamın arkasında Fatiha suresini dahi okurdum. Fakat ızdırap içindeydim. Her ikisi. Eller nerede bağlanacak ve Fatiha okunacak mı? Okunmayacak mı? Nasıl ben el bağlayayım? Teselli bulamıyordum. El nerede bağlanmalı ve Fatiha suresi okunmalı mı yoksa okunmamalı mı? Bu konularda ben bir teselli bulmamıştım. Bu ızdırap içinde ben bir gün uyudum. Rüyamda Kadiyan'a gittim. Barık Camii'nin sokağından geçiyorum. Aksa Camisi'nin kapısına vardım. Orada merdivenlerden geçerek içeri girdim. Mescid dışında bir ayakkabının yerinde bir ağaç vardı. Ve orada bir mezar var. Onun kuzeyinde bir kuyu vardır. Ve orada cemaat göğüs üzerinde ellerini bağlayarak duruyor. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam imamdır ve imama mukabil bir muktedinin yeri boştur. Ben oraya geçince orada durdum ve göğsümün üzerinde el bağlamaya başladım. Fatiha suresini okudum ve böylece benim uyandım. Amin dedikten sonra ondan sonra beni bu teselli buldum. El ortada bağlamalıyız ve Fatiha suresini de okumalıyız. Hazreti Hayruddin Bey radıyallahu anh Mustakim Bey'in oğlu der ki bir defa ben rüya gördüm. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam birkaç insanı ziyafet vermiştir ve ziyafetin işlerini Hazreti Ümmül Müminin yapmaktadır. Ve Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bekçilik yapmaktadır. Ben mesaj olarak hazır oldum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki buna pilav verin. Bana pilav verdiler. Başka bir şey var ama unutamıyorum. Aynı rüya ile birlikte midir yahut ayrı mıdır? Fakat ben onu iyi hatırlıyorum. O da şudur ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki buna gömlek giydirin. Bunu dedikten sonra ben hemen kendi bedenime görüyorum. Güzel beyaz bir elbise giymişim. Gömlek. Ne zaman giydim, nasıl giydim ama birdenbire onu giydiğimi gördüm. Ve onun etkisini hala üzerimde görüyorum. Aynı şekilde bir insanı gördüm rüyamda. O eshablardandır. Rüyadan sonra anladım ki bu rüya Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir şiirine işaret ediyor. Sahaba se milaca muçko paya. Beni görünce eshablarla birlikte onlarla ulaştı. İşte o adamın üzerinde bir battaniye vardı. Kırmızı bir battaniye. Ben dedim ki nereden aldı bu battaniyeyi? O dedi ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu bana vermiştir. Dedim ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiştir. 1400 sene aradan geçmiştir. O dedi ki bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vermiştir kesinlikle. Ya dedi ki ben Resulullah'dan aldım ancak. Bu konuda ihtilaf vardır. Her neyse bu kelimeleri ben iyi biliyorum. Hatırlıyorum. Dedim ki söyler. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evlerini kim korur? O dedi ki Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evlerini caminin oğulları korurlar. Sordum ki onların ezvacılarının durumu nasıldır? Dediler ki ezvacıların durumu ne soruyorsun? Bazı aralarında bazı kimseler Dilli'ye geldiler. O zaman bilmiyordum ki Ümmül Müminin Hazreti Nusret Cihan Begüm Dilli'dendir. Sanki Allah-u Teala
manevi ve bedensel olarak teselli verdi. Bu Kur'an-ı Kerim'e göredir bu silsile ve ahirine da beyan edildiği gibi. Haruddin Bey'in bir rivayeti vardır. Der ki bir gün ben Aksa Camii'sini gördüm. Öyle gördüm ki onun yanında Beytullah vardır. Her ikisinin şekli birbirine benzer. Ben tanıyamıyorum Kadiyan'daki Aksa Camisi neredir ve Beytullah hangisidir. Her ikisinin şekli şüpheye düştü. Ben ona diyorum ki buna Aksa Camisi mi diyeyim yoksa ona mı diyeyim? Kısacası ikisi benim üzerinde şüphe içinde kaldı ve ben uyandım. Rüya tabiri şöyledir ki bu ahirine minhum lamma yalaku behim'e benzeyen bir cemaattir. Hakim Ata Muhammed diyor ki 1901 senesinde biat etti ve ziyaret etti. Biyetten sonra kaç gün Kadiyan'da kaldım ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan izin alarak Lahor'a geri döndüm. Sufi Ahmed Din radıyallahu anhu Ahmediye cemaatiyle beni tanıştırdı. Belli bir müddet sonra sevgili bir şekilde adamın birisi dedi ki o zaman tekrar Muhammed Bey Kadiyan'a gelmiştir. Bir Ahmedi dedi. Bunu duyunca ben hayret içinde kaldım. Daha yeni bir yete girdiydim. Dua ettim. Ya ilahi bu cemaatin inancı budur. Muhammed Kadiyan'a tekrar gelmiştir. Ve Mirza Bey Muhammed nasıl olabilir? Rüya gördüm. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam duruyor. Ve gökten bir melek inerek bana sordu ki bu kimdir? Ben dedim ki Mirza Bey'dir. Sonra baktım ki gökten Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nuru indi. Ve o nur Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın beyninin içine girdi. Sonra bütün bedenine girdi. Ve o nur ile aydınlandı yüzü. Sonra dedi ki şimdi bu kimdir? Ben dedim ki eskiden Mirza Bey'di. Şimdi gerçekten Muhammed olmuştur sallallahu aleyhi ve sellem. İşte itiraz budur. Aslında bu nur-i Muhammedidir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu yaymak için gelmiştir. Hazreti Şeyh Muhammed Afzal Bey radıyallahu anh diyor ki 1905 senesinde biat etti. Ben 12 yaşındaydım. Bizim ailede benim amcam Hakim Şeyh İbadullah ve amcamın oğlu Şeyh Karam İlahi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a biat etmişlerdi. Fakat ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı görmemiştim. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini dahi görmemiştim. Ben rüya gördüm ki benim bedenin canı çıktı. Fakat beyinde hala can vardır, gözlerinde de can vardır. Bir zat oturuyor benim önümde ve onun arkasında ben ayakları görüyorum. Dedim ki bu oturmakta olan bu büyük zat Mirza Bey'dir ve arkasındaki ayaklar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek ayaklarıdır. Uyandım. Ondan sonra Murtaza Mevlevi Abdullah Han'ın oğlu o zaman Lahori cemaatin üyesidir. Gayr-mübayi olduydu. Ona anlattım ve yorumunu sordum. O dedi ki sana Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olacaksın. Aynısı gerçekleşti ve Allah'tan yemin ederek yazıyorum ki 1905 senesinde ben biat ettiğim zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam rüyada gördüğüm aynı şekildeydi. Böylece Allah-u Teala kime isterse doğru yolu gösterir. Hazreti Şeyh Muhammed Afzal Bey anlatır. Ben 15 yaşındayken cennet ve cehennemi ve arafı da rüyamda gördüm. Uzun bir hikayedir. Yalnız buna iktifa ediyorum. Ben cennetten görünce dışarı çıktım. Orada büyük bir zat ile karşılaştım ve elini benim omuzum üzerine koydu ve dedi ki sen nerede? Ben cevap vermedim. Ona sordum o büyük zata bu ev yani cennetin parası ne kadardır? O dedi ki eğer senin bütün Patiala ili 100 defa satılırsa
Bu bir tek ağacı, bu tek evin bir tuğlasına bedel değil. Ondan sonra ben uyandım. Allah adına yemin ederim ki 1905 senesinde Kadiyan'a gittiğim zaman Mirza Bey aynı zat idi. Cennetin kapısında gördüğüm zat. Hazret Muhammed Fazıl radıyallahu anhu, Nur Muhammed'in oğlu anlatıyor. Bir gün 1889 senesinde biat etmiştir. Daha önce beyan edilmiştir. Bir gün Mankort adlı köyde bizden 12 kilometre mesafededir. Geceleyin uyudum. Rüya gördüm. Ben seccade üzerindeyim. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam seccadenin bir tarafına gelip oturdu. Ve benim sağ elimin elini alarak övüyor. Ve diyor ki kalbinde bir kuvvet buldun mu? Ben orada kuvvet buluyorum. Ve arz ediyorum ki evet efendim ben kuvvet buldum ve ondan sonra da ben uyandım. Aynı zat Muhammed Fazıl Bey diyor ki ben rüyada gördüm. Ben Kadiyan'a ulaştım. Mübarek caminin içinde mihrabın yanında köşede Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam duruyor. Camide aydınlık var, nur vardır. Ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde oturdum. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bana bir tabak veriyor. Orada kırmızı bir helva var içinde kendi eliyle. Ve diyor ki bunu ye. Ben onu hemen yedim. Çok güzel, lezzetlidir. Ve ondan sonra da ben gözlerim açıldı. Uyandım. Hazreti Hafız Cemal Ahmet Bey radıyallahu anh 1908 senesinde Meyyis'ta ziyaret ettiydi. Anlatıyor ki benim karım merhume anlattı ki bir gün bir vesvese duydum. Pirler çoktur. O zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğru ve diğerlerinin yanlış olduğunu niye söylüyoruz? Yalnız doğru olan pir yalnız Mesih Maud'dur. Diyor ki geceleyin rüya gördüm. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Resulullah Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın elini yakaladı ve dedi ki her kim bunu kabul etmezse kafirdir. Benim karım eskiden Seyyid Ahmet Reza Han Berelvi'ye mürid idiler. Ondan sonra da teselli buldu benim karım. Hazreti Miyan Muhammed Zuhuruddin radıyallahu anhu biatı 1905 senesinde biat etmişti. Yazıyor diyor ki benim kayınpederim Kazi Zeynul Abidin Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasından sonra Hazreti Munşi Ahmet Can radıyallahu anh'ın biatini yapmıştı. Hazreti Munşi Ahmet Can Ludhiani'nin vefatından sonra Hazreti Kazi Zeynul Abidin radıyallahu anh birkaç defa Hazreti Müceddidi Elfisani rahmetullahi aleyhin mezarına giderek Keşf-i Kubur vasıtasıyla murakabe yaptı. Bir gün Müceddidi Elfisani'yi gördü. O sordu. Ne istiyorsun? Kazi Bey dedi ki efendim benim mürşidim vefat etmiştir. Hazreti Müceddidi Elfisani rahmetullahi aleyhin şekli kayboldu. Sonra tekrar oradan geri döndü. Sonra 2-3 gün sonra tekrar gitti. Aynı murakabe yaptı, dua etti. Eski şekilde Hazreti Müceddid Elfisani'nin şekli önüne çıktı ve sordu. Ne istiyorsun? Kazi Bey arz etti ki efendim hemen dedi ki ben Mirza Gulam Ahmet Bey'in yanına gideyim mi? Hazreti Müceddid Elfisani dedi ki orada sen teselli bulamayacaksın. Bu geldikten sonra yine kayboldu. Sonra birkaç gün sonra Kazi Bey Kadiyan'a geldi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda. Dedi ki Hazreti Munşi Ahmet Can'ın meclisindeki lezzet Kadiyan'da yoktu. Orada eski adete göre ben lezzeti bulamadım. Hazreti Müceddid Elfisani'nin söylemesine göre ben teselli bulamıyordum. Birkaç defa Kadiyan'a gittikten sonra birer hafta kalırdım ve geri dönerdim. Hazreti Musti Ahmet Can radıyallahu anh büyük zattır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk durumunu görünce insanların biatini almaya bırakmıştı ve her kim gelirse ona derdi ki şimdi her kim Allah ile alaka kurmak isterse Kadiyan'a gitsin Mirza Gulam Ahmet'in yanına. 1885 senesinde vefat etmişti.
bu zattır hac için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın benim için dua et diye. Kısacası Munşi Can Muhammed, Munşi Ahmet Can radıyallahu anh derdi ki biz kimse yokken biz vardık. Biz insanın mahlukatına damla damla verirdik. Fakat bu zat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam öyle yüce himmet sahibidir ki o artık pınardan kaldırmıştır, oradan onun kapısını açmışlar. Her kim ne kadar isterse içersin. Biz sana bakıyoruz ve sen Mesih ol. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Ludhiana gelecek, müritlerine dediydi ki ben dahi istasyona gideceğim. Ben kime işaret edersem siz dediniz ki Mirza Ghulam Ahmed odur. Kendi müritleri kendisine dediler ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı görmemiştir. Nasıl anlatacaksın? Filan zat Mirza Ghulam Ahmed Bey'dir. Onun üzerine dedi ki hadislerde onun şekli beyan edilmiştir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Ludhiana indiği zaman birçok mahluk arasında geliyordu. O zaman kendi müritlerine işaret ederek dedi ki bu zat Mirza Ghulam Ahmed'tir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendisine yaklaştığı zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a selamun aleyküm diyerek tokalaştı. Hazreti Munşi Ahmet Can'ın sevgisinden dolayı diyor ki ben Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a biat ettim. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisinin rengi değişti. Eskiden ben o meclisi sevmiyordum. Fakat o renge girdiğim zaman biatten sonra ilk meclislerin renginin tadı kalmadı. Yüce Allah bize bu büyük zatlar gibi imanımızı kuvvetlendirsin ve aramızdan her birimiz öyle renge girelim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize vermek istiyordu o renk ve onun için geldiydi. Allah-u Teala o renk bize nasip etsin. Yalnız biat yeterli değil. Allah-u Teala ile bir alaka, her birimizin bir alakamız olmalı. İkincisi şu ki Pakistan için özel olarak ben dua edin diyorum. Cemaat üyeleri dua ediyorlar. Bugün yine sizin dikkatinizi bu yöne çekmek istiyorum. Ahmedilerin durumu Pakistan'da kötüden kötüye gidiyorlar ve daha da daraltıyorlar. Daraltmaya çalışılıyor. Ve hükümet erbabına dediğimiz zaman yöneticilere gittiğimiz zaman yahut onlara sorduğumuz zaman derler ki bizim raporlarımıza göre her şey doğrudur ve bir zulüm yapılmamaktadır. Bu inat üzerine inna lillah'tan başka ne denebilir? Ve kesinlikle Allah'tır. Bizim dikkatimizin merkezidir ve olmalıdır da. Bu insanlar Allah-u Teala'nın kudretlerini bilmezler. Bunlar zannederler ki dünya bakımından bir cemaattir. Ne yaparsak yapabiliriz, bir şey olmayacak. Fakat kesinlikle bizim görevimizdir. Allah-u Teala'nın huzuruna eğilmek. Ve bu bizim görevimizdir. Ona dikkat etmemiz lazım. Bu konuda bizim tarafımızdan hiçbir eksiklik, bir zaaf görülmemeli. Geçenlerde Lahor'da Ahmediye mezarına Model Town'da geceleyin 14-15 kişi girdiler ve oradaki bekçiyi ve onun ailesini bağladılar, korkutarak ve evde kapattılar ve ondan sonra 120 mezara saygısızlık yaptılar ve oradaki yazıları kırdılar. Şimdi bu şeytanların şerrinden ölüler dahi korunmuş değil. Ahmediler vefat etmiş olan Ahmediler dahi korunmuş değil. Ve bunda polis dahi bunlarla birliktedir. Polis bunları desteklemektedir. Çünkü büyük
bir zorluklarla bir rapor yazdırmak istemeyerek yazdılar. Aynı şekilde şehadetler dahi vardır. Bugün dahi Kuveyt'ta bir Ahmedi genç Maksud Ahmet adlı bu zat şehit edilmiştir. Biraz önce ben haber aldım. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kısacası şehit merhumun durumu gelecek cuma onun cenazesini kıldıracağım. Onun büyük abisi dahi bir ay önce Kuveyt'ta şehit edilmişti. Allah-u Teala bu düşmanlara ceza versin. Söylediğim gibi bizim görevimiz düşmanların her zalimane işi üzerine Allah-u Teala eskisinden daha fazla yönelmek ve ondan yardım dilemektir. Cemaat buna özellikle dikkat etmeli. Allah-u Teala bize onu nasip etsin. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر